Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel borok rokno, norok support khailaigra di ano kisa support nangyo, tabuk ni le somoi maya ni bagwi horo se video cheng tonglang kha, masa masa wnglang kha. Omono tabuk, omo ta khana rok dai nai ta, dama khe. Tini horo chesta khainai, tini video khainai, tini no edit khainai. Alangka, tini tomar wng lai di. Tini di pora khang tungmani pa, tungwi sama le hai si. Kaisa kok ma sanai no. Omo ang ani video ang sabani poko kaio je main no si. Tabuk sai ma lai sinai. Like kaisa khailai di, subscribe kaisa khailai di, share khailai di, comment bo khailai di. Jotono no. Dai khailaigra le ta, hanro hapur khailai ta sale khaisini bo. Jotono najong di, hai si tini video no kan naithoknai, nang kai riknai, naithoknai, najong nai si. Tama khaitang legra nok thangwi, posa barok mani. Nini molang to. Black posa. Akni post lai tong bro.